Maccárana thúñçor harone bulet théinor nokcá faldhai giyói. Yar age bulet théinor cámnor oñcó accíl dé garir moton. Ehón maccárana thúñçor moton bulet théinor cámnor oñcó. Japanor mazé fottóm cúrur mazé bulet théin banar fore bulet théin ín zodi honó buddó bái zadde ói tákile becá-becí uzor ói zaittói boiyaror harone boiyar haçitó dé. E bulet théin ín zaibar cóti atefacór manúic ókkolóttun ar fasinjar ókkolóttun biroktokor ói zaittói cóbdor harone. Táaicdar ókkolóttun maccárana thúñçor uzu nozor foijjé. Maccárana thúñçor uzu nozor foronor zoriya e bulet théinor sistem ó maccárana thúñçor nan banai félaiyé. Maccárana zettót mas dóribolla faní bútore dhub mare, mas ókkolé honó cóbdo nofá thúñç muinnar harone. Yían báfiyoré bulet théinor cámnor oñcó maccáranar moton banai félaiyé. Ettót mazé bulet théinor cámnor oñcóre maccárana thúñçor moto banai félaiyé. Bulet théin yar age solitó dé yáttu baré bicí solit fare maccárana thúñçor moton banar fore. Agottú baré karóno hom hossó bulet théinor mazé. Bídiyo goré fottí zone cíyar gorí diyoré oinno zonoré yó dekár cúzuk gorí diban.